Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Siti Awansi. Jangan lupa terus ikuti video saya ya teman-teman. Ini saya mau pergi sama suami dan anak saya. Saya lagi siap-siap. Tuh, so cantik deh. Maklum ya teman ibu-ibu, kalau mau pergi hepot deh. Ini saya pakai gamis simpel aja karena saya mau pergi pun gak lama, cuma hanya memberi sesuatu aja di luar. Ada yang mau saya beli, ikuti terus ya teman-teman. Dan sembari menunggu, saya suami sudah siap, tinggal nunggu si abang deh. Tuh suami saya sudah siap-siap. Dan ini suasana di depan rumah saya teman-teman. Kata teman-teman saya, depan rumah saya tuh sejuk suasananya. Setelah sampai, kami belum sampai sih, cuma separuh jalan udah hujan. Sampainya kami berjalan lah, terus hujan. Kami memutuskan untuk berhenti. Lihat deh si abang nih, gaya-gayaan terus, pengennya dipuji-puji ganteng katanya. Tuh, setelah hujan reda, kami langsung makan bakso teman-teman, karena si papa aja makan bakso katanya. Hujan-hujan ini enak dong pas makan bakso. Dan lihat si abang langsung habis, padahal tadi baksonya besar. Saya lupa videoin, tadi baksonya besar, udah habis deh. Saya nggak habis sama si papa. Lanjut deh, saya makan keripik pedas, enak banget deh keripik pedasnya, sambil berteduh sebentar dan makan bakso. Kita lanjut lagi ke toko obat ya. Kita pastinya ke apotek dong. Kita mau beli obat batuk si papa teman-teman, karena pada 2 hari ini batuk. Jadi saya memutuskan untuk beli obat lagi karena obat semalam udah nggak minum lagi. Tarang, itu obatnya. Sudah sampai di rumah aja nih. Saya sudah sampai di rumah. Lihat deh kondisi rumah saya berantakan banget. Inilah barang-barang saya beli teman-teman. Lihat deh, nggak banyak sih. Tunggu melelahkan. Saya nggak sempat bersih-bersih rumah teman-teman. Ini dia ada beberapa barang yang saya beli tadi di luar. Saya beli masker. Banyak teman-teman. Saya untuk persediaan aja. Karena kan lagi pandemi kayak gini, kita harus banyak-banyak persediaan masker untuk si papa kerja, untuk keluar. Dan saya juga beli tempat tus-tusan ya, ini serbaguna lah pokoknya untuk apa aja. Terus ini ada obat tadi yang saya beli. Ini obat ini disarankan oleh teman suami saya untuk beli obat ini. Moga-mogahan cocok dan manjur ya obatnya teman-teman. Kalau yang semalam gak cocok, makanya belum sembuh. Nih, doain si papa cepat reda ya batuknya. Duh, sungguh melelahkan. Rumah saya masih berantakan. Maaf ya kalau rumah saya berantakan, karena dari tadi pagi saya pergi, gak sempat membersihkan. Dan terima kasih untuk teman-teman yang udah ikuti video saya. Terima kasih sebanyak-banyaknya. Semoga kita semua murah rezeki. Dan jangan lupa like, subscribe, dan komen ya teman-teman, untuk hidupi tombol loncengnya agar selalu update video saya. Terima kasih.